wawazifumu lero ndabwera nkhani yake okhudzana na Charles komanso Asanda. Charles ndi Asanda banja lawo latha chifukwa chakuti Asanda anapangidwa kidnap. Ndi Charles watisa banja akuti samufunanso mkazi wake. Omu ndi mmene zilili. Asanda ndi mtsikana amene amachokera ku Kano State mu dziko la Nigeria, komanso Charles amachokera komweko koma amakhala ku UK. Ndadabwera mu holiday mwezi watha anagula galimoto yayikulu ndi yaying'ono, ndi anampasa mkazi wake galimoto yaying'ono kuti uziyendera galimoto iyi. Ndi Asanda amendera galimoto ija. Koma kenako Charles anachoka ku Nigeria kuja anapita ku UK kuntchito. Ndakugwira ntchito yeye, ndi wiki yatha Asanda nzake anali ndi birthday party. Anamwitana Asanda anapita ku birthday party kuja ndi galimoto yayikulu ija imene anamulesa kuti usamendere galimoto imeneyi. Atafika umene ujako anasangalala, koma pobwerera sanafike ku nyumba anampanga kidnap. Ndi makidnapa zaja amapanga demand ndrama yochuluka kwambiri. Anawayimbira foni mayi ake Asanda. Mayi ake Asanda atamva izi anayimbira foni Charles atamva izi anauza mayi ake Asanda kuti ine ndrama ndilibe yombolera mwana wanu. Mayi ake Asanda anali okhumudwa chifukwa amaziwa kuti Charles ndramayo ali nayo. Ndi anayesesa kutamanga komabe manja awo sanafikire. Anayimbira foni Charles anayankhanso chimodzimodzi, ine ndrama ndilibe. Kenako anayimbira mayi ake Charles. Atauza mayi ake Charles anayimbira foni Charles anavomera zofuna kumuombola Asanda. Anauza zoti ineyo Asanda ndimuombola, koma chomudziwe ndichi yeyo ndine banja latha. Kenako anadula foni, anatumiza ndrama anakamuombola. Atafika ku nyumba Charles anamuimbira foni Asanda, tenga katundu wako kazipita ulengeso anawo. Anthu anali ndi ana awiri koma atisa banja ndipo sakulabadira za ana. Asanda atafunsa chifukwa chani ukundithamangisa. Charles anayankha kuti choyamba sunandimvere zimene ndinakuwuza, chachiwiri makidnapa zaja akusunga kwa wiki, zachizukikire iweyo kumeneko amakugona ndi sindikufuna. Asanda ananena zakuti ndingathe kupita ku chipatala ndikayezese ndipo malipoti ndingathe ineyo sanandigone. Charles ananena zakuti ndibe nazo ntchito, iwe tenga katundu wako kazipita, ndiponso anawo tenga kazipita. Kenako Asanda anambolira koma anatenga zinthu zake ndi kumapita. Omu ndi mmene banja lathera. Akuti banja latha chifukwa chakuti mkazi wake anapangidwa kidnap, komanso mkazi wake sanamumvere. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chokuti ndifunsefunso kuti akuluakulu zimene wapanga Charles apapazi ndi zabwino. Mutakhala inuyo mungapange zimenezi kwa mkazi wanu, ndi akuluakulu chonde tayankhani ku comment section. Ndikudikira mayankho anu timve kuti ngati zimene wapanga Charles zinali zabwino.